Wel, chi siŵr o fod wedi cael digon o honna i nawr, Daf Pris eto, yng Nghanolfan Millennium yng Nghaerdydd, yn mwydro dal am gemau cyfrifiaduron. Ond, rhywbeth falle i leddfu'r poen, Rhys Lloyd wedi dod i siarad efo fi ynglyn â'i brofiad o sgwennu ar gyfer gemau cyfrifiadur. Diolch am siarad efo fi, Rhys. Shw mae'r dydd heddiw? Wel, mae'n diddorol. Dwi ddim fel arfer yn dod i math yma o achlysurau, achos dwi'n asistedra jyst yn gweithio fan y cyfrifiadur. Mae'n llawn geeks a nerds sydd efo lot o, pobl fel chdi, dweud gwir, ond mae'n diddorol iawn, dweud gwir. Beth wyt ti'n gweithio arno de? Beth sydd wedi dod o ti fan hyn heddiw? Wel, chydig o fusod yn ôl, ges i gyfle i addasu neu lleoleiddio, localisation, dwi'n gwneud gael yn Saesneg amdano. Gêm pos gwrthrych cudd, sef fath o gemau lle ydych chi yn chwilio am wrthrych mwyn symud ymlaen i'r cam nesaf. Trwy S4C a Llywodraeth Cymru wedi datblygu, wedi ariannu'r prosiect yma trwy cymru o'r enw Oyster World yn Rhe Forest. A wnaethon nhw ofyn i fi jyst i addasu lleoleiddio y gêm i'r Gymraeg. Y gêm yw Dirgelwch y Marcwis, Trysor Cudd. Na fo, Dirgelwch y Marcwis. Yn seiliedig ar nofel The Great Gatsby yn reiddiol, mae'r cwmni yn cymryd llyfrau sydd allan o hawlfraint, hen lyfr felly, mae'n Gatsby yn yr pryd bynnag oedd yn 1902 rhywbeth, a wedyn maen nhw'n gallu chwarae gwmpas efo'r stori, hefo beth sy'n digwydd, ond cadw'r cymeriadau. So, o'n i'n teimlo, wel, The Great Gatsby ddim yn gweithio yn Gymraeg, mae'n gyfle fan hyn i wneud rhywbeth yn y Gymraeg, felly nes i'n mynd ati, a ni diddordeb mewn yn hanes Marcwis, the Dancing Marcwis, Sir Fôn, Marcwis of Anglesey, ystalwm. So nes i cymryd hwnna fel sail i'r stori am rhyw foi oedd wedi marw, hen blasti, rhywun yn dod i weld i adnewyddu'r plasti, a wedyn mae'n rhywbeth yn digwydd a maen nhw'n gorfod troi'n detective i weld, i ddatrys y Dirgelwch. Haia Tudur, ynglyn â'r gwaith newydd yma, allet ti'n mi roi o'i rywun arall? Ti'n gwybod mod i fyny at ynghlistio ar hyn o bryd? Mi'n gwybod hynny, ond nes di greu dipyn o argraff ar y client efo'r job diwetha. Ti mae o eisiau. A gallai ddeall pan. Ti ydy'r pensaer goran y ddinas. Ydy hynna'n golygu gael godiad cyflog? Mae'n anodd credu byddai wedi blas hyfryd o'r diwedd. Roedd Harry Paget y Marcwis yn ŵr hynod. So, tro yma, ti sydd wedi bod yn sgwennu y gêm yn y Saesneg ac yn y Gymraeg? Na, just yn y Gymraeg. Oedd y gêm wedi wneud yn barod. Mae'n un o nifer ohonyn nhw. Mae'n gwneud Pride and Prejudice. Dim o bod Frankenstein ar y gweill. Lot o lyfrau tebyg. Gyd yr un fath, pot o gythrych cudd yma. Dwi'n ffeindio yna'n ddewn i ddeud yna. A wedyn, so nes i just wneud yr addasiad Gymraeg. Ond wrth gwrs o hwnna, o'n i'n cael cyfle i newid y stori gymaint hyn, ond newid rhai o'r cymeriadau. So ti wedi cael eitha lot o fewnbwn i fewn i strwythyr y stori tro yma felly? Wel do, o ran y teitl, mae teitl yn newid sbon, mi o'na sôn am newid rhai o'r delweddau, dwi'n gwybod oedd hynny ddim yn bosib tro hyn, ond ella, wel, digwydd, beth dyn ni'n chwilio amdano yn y dyfodol, ydy fan ni'n gallu gwneud hyn efo nofela straeon Cymreig. Dyna sy'n wir yn newid. Fi'n credu bydd stafell Dirgel yn neud gêm cyffroes dros ben. Wel, falle bod yna enghreifftiau gwell na hynny. Wel, oedd hi'n licio sy'n cysgod y cryman. Mae'n rhywbeth am hynna. Dyn nhw allan o hawlfraint, allan ni newid i'r cymeriadau. Wrth gwrs, beth fi wedi bod yn dadle ers bel ar fideo 8 yw dim lot o ots amdano'r iaith. Beth sy'n bwysig yw bod y Gymraeg ar gael wrth gwrs, achos beth sy'n bosib yw ti'n creu'r testyn, a mae'n gallu bod mewn unrhyw iaith wedyn ar draws y byd. So mae'r cysyniad na o defnyddio llyfr Cymraeg yn bwysig i ni. Ydy. Ond as long as bod y gêm yn ddigon da. O, mae haid i'r stori bod yn union. A bob dim. Mae'r graffeg o'r hwnna yn wych. Mae'r track sign yn y fo'n ffantastig. Gaethon ni Carol Parry Jones i wneud y prif llais, y prif gymeriad sydd wedi troi'n detective. Felly dwi'n ddiolchgar iawn iddi hi, ac oedd hi'n gwneud mwy nag un llais. Mae yna gyfraniad bach gyda i hefyd. Spotiwch hwnna, os chi'n spotio fe tra'n chwarae'r gêm, a gyda llaw, tor y gefn,
Coni off, www.dirgelwch.marcwis.com yw'r lle i fynd i ffindo pob gwybodaeth. Ac os chi yn mynd i chwarae'r gêm a clywed Rhys yn siarad, tweetwch at Fideo Wyth i gweld os chi wedi spoto fe. Y prif peth i gofio hyn o bryd ydy bod di'r gêm i hun ddim ar gael, maen nhw'n just i chi gofrestru diddordeb a wedyn byddwn nhw'n gadwch chi wybod cyn cyntaf phosib pan maen nhw wedi bydd y gêm yna i brynu, a dwi'n meddwl bod o'n costio llai na 5 pint. O, greu. Os yna rhyw fath o ddyddiad cyffredinol? Dim eto, dim wedi cael gair efo nhw, mae'n newydd gyrraedd ydw i, ond o fewn yr wythnosau nesaf yma gobeithio. Wel, wrth gwrs, y ti hefyd wedi bod yn gweithio ar Enaid Coll Master Reboot. Ydy'r profiad yma wedi bod yn wahanol mewn unrhyw ffordd? Mae'n gêm wahanol. Dwi'n ffeindio fath yma gêm yn lot haws. Mae hwn yn gêm i bob oedran, i bobl sy'n licio croeseiria, word search a fath yn o beth. So mae'n apelio i'r holl deulu, i ddeud y gwir. Tra bod Enaid Coll yn ffantastig i bobl gyniain a fi neu bobl sydd yn dall yr PlayStation, achos oedd hwn yr gêm PlayStation gyntaf yn cefnogi neu'n defnyddio'r iaith Gymraeg. Mi oedd o'n Saesneg a Gymraeg yn y pryd. Felly, yn bersonol mae hwn yn haws i fi, ond mae hwnna'n dweud mwy amdana i na mae am y games. Wel, diolch yn fawr iawn i ti am siarad efo ni yn Fideo Wyth, a funud Daf Rhys yn mynd i checio mas y gêm nawr, a falle bydd yna cwpl o screenshots ydych chi, so cofiwch checio mas y fideos i gyd sydd da ni. Pob hwyl. Dwi am gael cipolwg sydyn i weld faint o waith sydd i angen i ail-greu gogoniant ar adeilad. Dwedodd Tudur y dylwn ni gasglu'r cynlluniau gan y gofalwr. Mr Jones? Oes a bobl? Does na neb yma. Ond mae'r pecyn, os dwi am fynd ymhellach, bydd angen y cynlluniau arna